tinda kwebo mwancho murigereria on Ndizi TV umerana na inche kerarituko lya Jumapili asemesa yamangana maya ime ya Ndizi TV nero bwansu bomogusi amatuko atano nabere atarabutuka rituko lya Jumamosi nigo ndago jageri eikendi yao ase obwansu umerana na inche Brighton makoli ase emesa yamangana amaya wachakira chinza isano nebere chamabaso oika chinza isato chabutuko wata etaliki na inche Vincent Onyanja kerarituko lya Jumatatu weke juma enseyemo nabo igo chinza isato chabutuko aselibo ningo ya sansamurane na gokomanyia bunatekire eduka ye supermarket ya Gadmart iyuyo igurwa bwanko higa imeyo muchukisi nigebwa tobokoreri bwebirenko bigoromono nabo igo gutwara ibintu byonsi birioraganie inseye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogorugo bukuma bujubwa mandase amaguta yugo karangira chenyene esukari echumvi chisabuni chimete omo nibinde binge boigo mbabwete bakery yokoro isimigati ijwere muliro nibinde binge buna chijiwel nechinsa chukobeka koboko mbabwete customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreli obosira kigima okobugoriri bwemesiyo yao guika asogo chiko yebuguria ayibwe komanyene boigo onye kobwate libolio nabukugenda guikase desk yabo ya complaints naborobwo nigo barakuligerie omochando oborendi nigo bobekire kurwa gesiri ekeroko soharoro nabuigo mbabwate asukwege kigari yao ekeroko so iseduke yo ilyoko nyorobo koreli bwabo batarere aseduke yo erimi yomuchukisi angeni chiabisi chia Guardian ilyo nyorobo koreli obosera Gadmart supermarket ebintu byonsi insiye kiramekemo namagurianse Omajo murigeria ndonsi ya sore na lebono nigo charagire chinsa chiri chabene ekromogani itoikira ase studio enitu jukwanira mangana amange anene kero lituko lya Jumatatu bunire butambe to kwanira mangana siasa amo na magendro ime yense ito ya Kenya anene orogongo rwito rwagusigo bono nigo kokwarigania ekero mogani ikire ase studio ito enitu jukwanira amange inyorana nabakwenda gutuma libo lya ugwetera ase namba eyera ase screen yao boigo ase nsemeri ya Facebook na bakonyora Ndizi TV News na nsemeri ya YouTube tonyore Ndizi TV News na nsemeri ya Twitter tonyore @Ndizi TV News elinde nyako gusangana into birengelio boigo na bagutuma libo lya lirioraga nitoboli omogeni werituko kolende tiganda mwali bagali abene anyare kawe kwanira ereningo tutarasuka uchibosio mheshimiwa karibu mbia mono Brighton inche Mariete nkuru kwa mheshimiwa Shekeri Machugombaki ondo mheshimiwa Onyariwali Masawa constituency Erekisi County. Mbiyamano mheshimiwa kura enderake nabo gwate kwana jana bogoteba ogwe manyi kabisa. Mbiyamano Shekeri Machugombaki egachorwa kubwo muchumbo Onyariwali Masawa omwaka 2017 atarachorwa kubo muchumbe Onyariwali Masawa Ezekiel onakorete gane serikali ngachaka unomo district officer ekaronkolete kurwe University ya Nairobi kurwororo ngakinwa ngabo mo district commissioner ngasawu chinsemo chinyinge chia Kenya na beto mo district commissioner asenga kientambe ase district bonere county ya Nyandarua na bete mo district commissioner asebonere county ya Busia na beto mo district commissioner district ere county bona ya Wajia kiagara engakirige kiare kuru kwa district asera chikuru ku county na kolete une district commissioner ase county ya Mombasa na ende inkaletwa ministry na kolete ministry ya wawa ase serikali ngakora ase ministry ya tourism ngakora ase ministry ya Northern Kenya ngakora public service commission ngakora ministry ya biashara ya trade mpaka engaki na tigetegasi
mwaka 2017 nkaritaya kurwa serikali umutinyu gatatu 2017 na gocha siasa naritaya tekinde director ya administration ase ministry ya trade. Mwemano omwanju muriria kwa igure na umweshimiwa nyarega kwerezera igoro yemerema nyarega gukora nande ereningo bono ngagirithina kwamanyire moganiki tubwata serit kurira rego bono ukanya gutuma riburi yao gwetera sinambe ina gotebira ase screen yao boigo nabo gutuma riburi yao gwetera ase nsemeri ya Facebook Ndis TV News na nsemeri ya Twitter nabo tonyora @Ndis TV News inde tunya toko banaye goika omwani mweshimiwa kwanyarega kwerezera kwaranyarega gukora chigasi chinyinga ase serikali igo bono nigo bwate experience igigisaine ase ensemo ya leadership ekotugusuka bosi watutebina aino mochumbe unyari bali masaba nintaka otuerese nyari bali masaba ngaki development usamagendero na ali akorekanire ase constituency yao naboigo ase ensemo ya CDF ngaki nyari gutumika ase constituency yao buya mono ase constituency ya nyari bali masaba kerona irete oborai bwa nyari bali masaba 2017 egente kemo na korete nogo rosie questionnaire ngata kumanyanga kerensemo onye ne school chia secondary onye ne school chia primary ngaitwa ikiri naende kugania which school ekyo nkorokioko naende kurwa bunga tuma abantu bakagenda ase school ekyo gochekinga ekikianyarire gokorekano ase emiaka ya etire inkerekiege kiagera nomayetiro ke serikali njachagete umupango asirichi kuria etetibu bunge omwaka 2002 chibesa chikaba chikorwebwa asekere constituency echitokorokanga national government CDF kurwa mwaka 2002 ekaro twatumete etimu ine questionnaire twaroseti eyariwo icholi buna balimu abanene pamoja na chikomiti chechishukuru board of management naende tukagenda se record ya constituency kurigereringa kesa CDF wechaka ebe skuru ya secondary ebe skuru ya primary chibesa yanyorire nirenga tukarosi report iri kaorokia chiskuru nchire chitabwati amagacha maronge chinde pengine chibwati ebirasi bisaine ekinde nchibwati chi secondary preparatory asabana bwanete basomere mirimo ya science ekinde abana baitu asabakorara chi dormitory inchiri chindonge ekinde tukaligereria nona mache nganga kyobole merubole tukamanya gocha tukarosie document ekorokwe strategic plan a 5-year strategic plan ya nyalibali masaba kiagara ekaro otegete gukora magenderero rasima kwansurigereringa inga yole inga yi waikiri naende nga yotegete koba ase myaka 5 abantu bane n'abantu baminto banyalibali masaba isa kurigereria egetabu ekitwaro seti nkere seta sobogare nga kere skuru okugani kwaya nga kikore kiagara nkobori twarenge skuru nga indicate your 3 topmost priorities bakanyara gokorabo ase chiskuru mbwate chi primary 105 next secondary 44 kurwa nga kieyo tugansa bono kurwa chibesa mono ase amagachaga neiria ase chiskuru ekyo naende mono otwali kubwatinga inchire chibwato kugani mono kubwe chinde none gukurigerenga kere ya mune bwato kugania lakini ase chibesa chiri tokonyora chinka ase mwaka tokonyara gukora byonse ase nga kieria toire ne chibesa buna chirengane tetokoewa igo twatemire ase myaka enebono uyu nuyo gatano kwagacha ebirasi chi primary kwagacha ekinde mabati etware konyora nga aherire igoro igagotwa abana batwerwa naro twanya chenchiri igo twakorire gasi endonge chi secondary na cherekyo twakorire gasi endonge nkolengia abantu banyari bali barorire chinyumba twagachira angekere kenyoro none chikoroba
n'ekindi nanyorete kitigirire enchera nase abaminto abaisimewo barenge nyari bari masaba na chere kio tinchieti gukitiga ngwacheto gachikora na chikori igo bono mweshimwa uko ase okwenda ase obwango igo norojina emibange kwa begete plan kwa roseti okalika chikweshonea oikiraniri amagani ali ina mwali geta ase plan yao mwanyekirani ose paro toraikirani oisa kurigereria una twaligeta mange nintebe ngatwa temere konyaikirani percentage ya ile ngora tebe tote ose ase percentage yemia ile nga ora ya samagenda iwa korera se constituency ya nyari bari masa ase kionsi pi bono Brighton una nkurigereria chiskuru twanyare gukaba ne kitutigarite bono iga una nabegete ase imipango ya ne miaka 5 ne korengana ne kibesa kitokonyora na bondo chinga twakabire bono 75% bona so mwaka uyu ntigarite kiagara imipango ya nembwate tindageti gutigara amatengo njira tindageti imipango twachagete enyare gutigarira njira igo chi project cyane ningandete gukora na ende none nkiro bono kira so mupango bu mwaka uyu 2021-2022 na chere kinindagete nga injikore elindaka tugujugo chake gepindi ekeya ya 2022 kwanyora nga imipango na chagete na nyekolire oroje amatuko na makati karite asikwatebina ningo bono ko 75% ase mia samagenda gwa kore mia kene tikarite emeronge beri na isano asa matuko tikarite mushimano nya gukora amagenda yo ase constituency nyari masa buya mono egento ya tutatisira ke Brighton asekere constituency Kenya chibese chitokoewa kiagara inchibagire nga kiri kigo cyukwagacha amangana infrastructure ne percentage ye kiagara kirige kikoba 54% kibesa toko bikipasari kiagara abana nkonyorore ngambarwete mechiende etari kwenyara buya twanyara kuru kipasari weta CPF 35% kibesa kinde kwanyora nga nchipangire nga ekinechia masingira environmental management 2.5% ngotwara turi kibera ki emergency 5% akonyora nga pengine na bekerama embera chire karama nabo pengine akonyora nga chichu cheichoire usechi abure eyibono emergency chikorega siyine chari chire 5% igobona sikibesa kiri kikoenda ase infrastructural development 54% onya tokonyora average kiagara ase miaka ebere otwanyorete ekiwango gia 137 million kere constituency Kenya igobona sakurigereria chibesa na bere ngotumia ase percentage yeyo is about 73 million aso mwaka umwaka uyo eta kere constituency Kenya bakumbwa aba 2020-2021 kiagara wikabono iga nturanyora chibesa chionse 12 million ntogandete kubwatia serikali national treasury enitunyara konyora chibesa chi as this financial year tuchagete bono 2021-2022 chibesa twanyorire 44 million as 44 million ekyo na chitu abagire chinde chigo cha kwenda chipasari chi abana bali chi university bali middle level colleges na ende bali chi secondary ne chinde twarurase chi project chiri tukukura igo chibesa chisa wocha kurwe serikali una tukagereta so mwaka oyo chionse ninyare wikarania mipango ya yonse ase miaka buna napangeta ase nabo gukora magendera ase bono gwakwanire mono ase school chipara jiro na ndikire inse yawo osaso boteniri bawo chipara jiro ngora kwanire ase daika ya mbuya mono oyo mendo Brighton chipara chirase ensema yana kiagara chipara nchibagire chiaba chiri chia national na chia member of parliament egotenera na ende chinde njiri chia county county nere bwate chipara chinyinge usakurigeria sinyali bali masaba chipara mbwate chia national igo chibwana takoba 107 kilometers chioka njierete gose including yerami ntuatemete karuna soito burai yo minto Brighton serikali yo moske president Uhuru Kenyatta egatoa para ya Susera
Riombaso ere 15 kilometers pare ya koreru angachi kilomita 3.5 lakini asengenjo ya matatizo ya serikali waka na contractor tali nyali bali masaba oka lakini Kenya ngima kiagara serikali ne water pending bills kire equal to 86 billion aseji contractor Kenya ngima teragenda bwangu buno kugani witukore usuno banyali bali baganeti lakini ya contract ne on igontu metenga nona ke behind schedule omaerio nere echinde nintemete sana echiane chia national which maintain abantu bane ba nyanturago ekona baisa kurigereria pare yo ntwanyebeke maram para ya keroka ogende ibacho ogende kiamukama nkonye maintain tore nona mbono bwangoiga na ndengurutore contract erinde nyare kubikwe maram pamoja ne chinde including echinde tuabere tokorosi chitali chia national karongo nyangani tigare tibesanga na rosi echia kiare tibesa tokonyora kere constituency umwaka tibesa chia national jiparechi kere constituency in 32 million igo na kugotena abantu bao banyari bali masaba tutaraja se county ya Kisingima mbaisa negete na tibesa CDF chatumikire ikiara ngoiwo na no mweshimi wa bongo iwo na bagukwana mbaisa negete na tibesa chabo chatumikire cha CDF kore na magenda Brighton na eresta abantu baminto ase chinguru chyo manene nga chibeza chiabo rasmi nitumebuya ekaroto karu assessment chi constituency chionse Kenya machogu constituency ya nyali bali masaba kurunyansa nkolengi kurugusi Nyamira na Kisii county umuchumbo utangana na constituency tangana ne ya nyali bali masaba Kenya isakuligere ratings chia bete last time tukabana mbai sana igonga ntotemete proper management yebese yawe keregocha na ende buna chigocha Brighton nko baire sande kerenga kinga chibese chinu chia chire kiagara tali echiane uno muchumbe echine chibese chia banyari bali na ende tali nje bieka na abeire ngokora tuakore tukugwatana na banyari bali bonse ebe chi committee chia board of management ebe chi committee chiria according to the act ya CDF tukubeka bande tukurukanga project management committees ba kubwatana na board of management na baibuli bebinyoro ningisa negetenga ba korega shingia besateyo yatumikira se encherembe kiagara inchege ndongo kole nkuru chibesa se chiskuru na ende system tugutumiegere ekurukure paste contract eyo okonyoranga asechibesa chirituwa bwate chinke ngokorere gashingia na ende yakore gashi enene korekana anene karona ko bodi iswali ya CDF sembe ya tumikire ntwaroche karatu kusuka bosio county ya Kitui abantu mbare bakweto wetere tarachane yatakire kwagajo ngotebekane n'ubukurumi mbwabeto etaracheye etiyadiraga mpaka yirete abantu gusiriwe mubabo lakini agwatwere sina chibesa cha CDF cyanya nkiuranya riko kwanira se etragedy ya korekanite ase nsema ya Kitui kwanza ego togotaba pore asa abantu baito ba Kitui kiagara gusiriwe bugimane gento getari ekeronge egento giasumbuire nse ito ya Kenya Brighton ebe kuru national government ebe county government no bukurumi chibesa chiarwebwa chibwanete gukora gashigete ribaga chigokora ite gashite gukora eliere ndonge asengencho abantu batagete gukora gashi etaisaneti gose etari ekwango kereke bwanrete chibesa chinde babe kumuguko chibesa chire Kenya chibesa chigocha chisa gutumeka asengererio bwanrete kanga Kenya egotore ensere motusana kiagara wano konyoro nga chibesa chiarwebwa pengine 30-40% ase chibesa chiarwebwa chiagende meguko ya abantu ekina kitoko tabanga ekina kigento tubwanete gukora chimbinu chionse gwagikisanga bikore na muneye obunyake na muneye mburi gukorekana elinde chibesa chiatumeka ase njiririe bwendete kiagara edara cheria maeno nyanjale ngendonge pengine kanga ntwanyarete gupotesa amagima alionse tuapotesa tasenga kiri
Anene ngwate bajibara kadote kokora korwa sense meyu. Ngonyo ado jibara nkorosi kuchire ase chi county gose na ase chi constituency lakini chiaba chitari koira matuka amange. Ninge ko gara chiba chiko bachinge gose ne chi contractors ba korega siembe. Chisababu ne chinyinge sababu yamo karokurwe para onye proper drainage onya tebekiri pengine riye mbure gotwa emetaro kuira mache kando pare iyo nyoranga mache gamnyoka para nonyebeke maram pare irasema esareke bwangu naende para na rosubwe kwe maram rero egeganite regular maintenance nga naende pengine mwaka utarachi kwaere gusakara mwaka waerire naende pare irasema aliase kwanyoranga yasarekire naende rekebiswe onye nemetaro yatichire emetaro eri enyare kuruborwa erinde amache agenda kando yechipara igento kuboria abantu baito ase naro konyoranga amaremu nakeire nono kubeka metaro gukikando yabekwa naende kwanyoranga bari barangene para emetaro eri yatichirwe eyi yachiko kogere para yasareka bwangu ekende Brighton inkeringa lirie pare korosibwa bunanje buone nyari bali masaba ondo bwense karairwe contract atara kanwangwa kikisaturenga specifications as part of contract una chiabegetu oikiraniri atara kanwa kiagera nabo uchunguzi atakoriribuya na umuntu akungure para pengine anyorori ekwerende maram atebe ngorosiri ateko gwakanwa irinda nyore faida nene igo nekinkurigeri tole chinjinia kurukera kiana utoko korega pamoja ntubwate committee ba kubwaterana ya kire constituency buna bwana nimbwate constituency roads committee naende kena kingote banga ndubwansi atara akanwa dasima tuisane kinga eparambu yero siri amanya wakanwa ngole ngia abantu baminto ba masimba bune para tu arosi juicy masimba kerema gachigosoke nyagitari ya gesu mwarenjere para ya rosibwa nonenje karuna eto nabona rocenga batemere korosie pare yase njere ndonge none para ya nyanturago nyamasibi ekona na eteto nona rocenga chinse mogete kiagara chibese chiakaroko chinyoro mwaka 32 million ras mochi bagase chipare chions na ndepengine asengencho none chi account sangine nkogendo mana inchi tariko kumanyanga pengine ne account government yone takokara gose national onya kware ngeke nyoro gaga tenga mwesimiwa tokonya toroserie pare mwanchiba kora watrau umwanju murigere ni ogendete kurigeria moroberi bo ensa kya ime ya Ndis TV anene kartubwate omweshimiwa Ezekiel Machogu korwase constituency ya Nyaribari Masaba sagendete kote abuna okorera magendero nalo tumire chibes cha CDF ase enjira erendonge inyorana nabo kutuma ebirengero byago se nabo kutuma liboli ya gwetera se namba eyera se screen yao ose nabo kutonyora sense media Facebook Ndis TV News na sense media YouTube Ndis TV News na sense media Twitter nabo tonyora @Ndis TV News ende tonyore konyora ebirengero byao ne liboli yao lidoraga ntuboli omweshimiwa anene ngoma jiro kwana kuna aba eshimiwa osabara ikuru erogongo rwagusi umano aba eshimiwa aba MP mbali go kwana sense mu parliament gose mbali go tebo chipili chirishira konye umwana njokoida aya ense emyake yegwa sabiri ene kujukuru mwaka gatano inki kwa tebiro ense mu parliament ikigera lete amonjori go jase ensi ya Kenya gose anene sero go rwagusi mbuya mono yo mento Brighton alipunge ntubwate private motion sekaro monto atagete private bills na government bills intiro naende na vera nyorenga theory kinete kurwa sole lakini kere wocha naye umechangia gentekyo Kenya areko bari chiko ria Kenya wose Kenya areko ba umupango gete uji gokonya abantu baitu ba Kenya unanje kurugusina Nyamira ntubwate chi committee inje byekambekire chairman
ya committee ku member services and facilities punge ekero muchadara tubegetamu kiagara iruka kurugusi ngusimeka tole ekemerige kurukwe chai echai ne kemeri totegemete mono kiagara ekero tuwata mauga ari gokonya abantu baitu amauga gasira bona kemerige ukatutigarite ne chai ekero muchadara bweche au chete ntua changiete sana na ende tukabeka namo abapunga balituruete kurwa sensemo yo gusimeke chai tukaranga ngakitokobeka emikakati erinde omwananchi ori gusimeke chai anyare gufaidika lakini umushimu umwananchi yo faidikire ose paro murakora ko bekemero berio erira konye omoremi oyo gweja okonyekire ningirete nga guchakira umwaka oyo kiagara lichikoliria tuabegete isakoligeria kwerende yaetete konyora ya iru ascend ne president abandi bakaganda high court gatene bwake lakini kwerende nega ndete nturi no kwegana nga bwangoiga nenyare gwetibwa lakini none mbono iga reforms kia chakire igochirwete ase ama pendekazo tuabegete kurwa se punge na ndo sakoligeria machouna changiete sana asegente wika segia igete nebinde binge nabe ngo changia punge usako ganda record ya punge na bokoranga machungo changiare ase chimuso mbalimbali ase chipiri mbalimbali chiwoja punge mushimo watabire ase ndate okwirani akase echai watena muetetie mapendekesho kitatagete kuimukia ebirengo mimbole migwicha konyora ebese ya gosengeri ya iri goromono bon ase ngorgire tore ensemende buna go centro barabu bakurira kibasire igoro ekere ko compared na orogongurudura gusi abarabu banyorete bipendekesho bikale bakanyora bakurira igoro gose gusiyaro konyora balemi bajandege inkeko gere mbuya mono igali mumbasase cha ekonwa ekero bakurigereria ngokora bari grading HI yaba graded into various grades batebanga HI pengine none mbali bagocha kugura kurusiko ngotuma bari abantu babo banyara gukora testing HI egente kia tusumbire mono kiagara ngonyoro ringa the eastern central and the eastern parts of Kenya banyora chibesa igure ponas na intwanyora ise ngamaguri kara abantu bako gende chai gente kesangina batebanga mbobwate obotori obuya kara bako tora kuru mugondo handling ya kare chai guika chitundu bali pengine asandi naro konyange chai nja utamono ase binyore bibinde pengine ntugwate challenges chechipara kwanyoranga gari nja kwamete chanjanya wike factory mapema one karo echaye kogenda through processing ase binyore bibinde kwanyoranga quality ya very compromised jairende inse wetani binyoro biribinde anane ekero mwishuga nteto koreringanire lakini ngoirere na chipara kwanyo chipara je jimbe none chigari je tundubali je factory nchigoika tangandi abarayo muhabekire merobere ya bero chipara jaro sigwe chayete kurara chitundubali lakini bone para dirwete kembrake gotwa ngita keriko korwa ekero toko tebana abarayo bagusingi batakeriko kora ende bakonyo muremi oyo echayeka mapema ya irwa factory ekenege ndokiengencho Brighton kiagara ebimere byito ebechai ebo muntu gwateri itokeriae ebo muntu simegete chingeni ebo muntu tagete wiki kende gyons abwate chiro onye parate iyo okonyanga none pigibite konyara guika pengine garite konyara guika ekina boge kuirania magendero nyuma na ndekiere ni kenyoro nyuma kiagara efaide eriyo murimi ari guchikonyora te guikerana kiagara amaene karoto kora kiagara none bagotanga pengine liroba indire njeregete nse mugeto konyoranga gwetera liroba liria ekemeri kerige guchugocha kiabeire njeregete kugwe binyoro binde iyo teriero yuke sababu enene neringa chipare chitu ndugwanete korosia nga chibesa chiri tokonyora ebe gwetera county gwetera national government
chisa gutumike njere bwendete guchia ngaki yonsi pamoja na walitura barai ni nyegenete nga mechande yetu gwate mengete kunyara kobo mbe mheshimiwa watebire lakini abarai aba mbaro tari batai abarai mbaro inka kikieye etakeire baje kubeka emeroberio yo gyara abarai mbaro chikaunti jajire abarai mbaro batakire kubeka emeroberio tanga boniga tanga toto no murimi okonyegire one toto ana murimi na ja konyeke indi murimi yo okonyeka na abarai aba mbaro rotari batai inke kwera batara akora magendera atakire ko nsagwe kwanera Brighton kyara tinde ke kwanera binyoro binde gusabande asichibe sankonyora chinke ngote mande sana na koeresa apart from chi para chirimbwate chia national abantu bane mbamanyete bune para na roseti juice ne ya county government para na roseti kuru naende masimba kuchoteri ya buga ne ya county government para na roseti kuru nyamasibi kuchia maremi ne ya county government para nkoroshi kurwa amabuko ogenderia nyoka ogendegia nsembe nero teria national ya county government liji ko bonjere ko rosi palejo liji ko nkuigwa na tore kiagara kigions negento ya public nga na wangu wasiriana pamoja na county karwatara rosi para nanyara koros no nenkurwa metembo ganda uchi kona ine para ya county government nero nkonyere kipisande kare chibesa chiro ekero mheshimiwa ekero korosi paleji county ni chibesa chite ya se county chikorosi paleji gose ona ni gukwa moro si sarite konya abantu babo pengine na bakonyora nga ngaki yonye mpaka bwati besa chisaine na nyora ngonya kimbwate tigando sirinde wananchi banyare kuikiecha yabo osebimeri byabo awao ase chiro nyankaroka onye n'omuntu tegete gocha busongo anyare kurwaria irinda anyare kuikia bimeri bya ase chiro mbe sana mheshimiwa bana ndo tusikibo syake turatutura kwanira obomo gusi unity ya community mugusi oroje community yaito nebwataine nande buna kebwataine ingotakere gotokwanira buna omonogeri ase emeseria nene gose ingotakere gotokwanira buna omonogeri ayorojina aba gusinto bwataine gose ino barai mwensi murangirani ase mesa munyarimo kwanira amagendero yorogongo ragusi totebe Nyamira na county yaito ya Kisii mbuya mono Brighton abagusiye gatore egesakwekamo ebegotore Kisii ebegotore Nyamira igotore abantu abamo naende ase ibisaku bya Kenya bisakuligerio mugusi ntoro mukesana lakini nga naende karotore amu ekaroto kwane rugayamo ekaroto kungusa wechianse meyemo na batogotegera rubugango na serikali kubwe karoko nyoranga kero yomega kungusa kugae pengine oyo kungusa guchiari no yo kungusa guchiari twensi ntoko baigurari ase national level gusegwikaransa iguraria emesa ase binte binge bigokorekana nga nabake baitonya n'umuchumbe ateni given time no yomokoba gusintu agatwarire chiminister chinyinge na inde system yalengerire kale igo yalenge nga minister nechorire n'abantu rero ntubwate technocrats endo isakuligere kurugusi gesoyo minto Fred Okengo Matiang'i achore tune minister that was 2013 na rebike minister tubwate kurugusi rikale ga bakabere batatu sangine twanyona none chi minister inye lakini rero na rebike tumete nga tuasipi ebirero bito bono ebe kurukisi county kereke nyoro ebe kurunyamira igotukwira so monto yomo twensi ntugocha kwabanga ne spokesman igorari cyo mugusi none taitere tinga na sogo choru kurwase abantu nkorra turenga at national level imbu yago tuwakrisa asiji county onyankuru kisi county egabana nero onyankuru Nyamira ntubwate egabana na barabuo at county level amaskani ya enaronga ngotuwakrisa bali
onyene constituency ebe ya Nyaribari Masaba machogu nabanga inje spokesman ya abantu be constituency ngona totana ntubwate birengo bya spokesman lakini intubu nabagusi ntorama oze ntorangira ni musangiro muna ino barayi bwe totaba murangira ni musangiro mu NCP mpaka mu wasiri bobore boy maikire bono mu kwanira murakwanira rogongo rwagusi mbuya mono umuwasiri oturangiri chingaki chintunda chitalinke na ende nkolengia ntubwate maskani twins ebe birengereri bya abandu baitu pengine mbere ukiense mogete no ndu ukiense mogete ekarago turangeri mono ngusugurikara mangana magenderero kiagara nguturangeri arobis twikaransa una bachumbe tweresa pengine ase tukwamete asa kunyara binyurawa ngote mari gutukwamura igonkoranga nkumana na turi chingaki ase chingaki no nego konyoranga birengeri bya abantu mbia nyakubwekana lakini nkumena na tole twatebanga nebanga siasa tubwate machoguntu ali birengeri ngangu chiango genda nae pengine nyagetutu ali birengeri ngangu chiako genda lakini egange nene musiaga aganeti naende atagete kurwa sabarai nelinga inga kia konyora magendero gete na magendero gete karote gete gwikera no mone bwense ekaroturamu buna bachumbe buna barai wetera ase omurai oitu at national level Fred Matiang'i nabo konyoranga ebintu ebinko babire ikonkorande nga nguikatole sangine chintunda chitalinke toikere no mona bwense komeresa issues chia bagusi igekarotoka gandali ngogenda turamu Bona emitinyi tete nemeke sana tuenda sobocholi obonene bwa mwagujibu ne meronkebere nebere intubuna libagari tubuna mogusi ase national kekiri takiru chikobagwa ene ndilili asante chikura tubwate ne chinyinge mono oyo minto Brighton naende nainturas matwerwa nerere ase birangari biane noroche ebisakwa wao bya Kenya ebisakwe bya Kenya keregesa kungie pangete nga ndio onya to kogenda murengo oyo naintu ebe namagenderero ebe neke egetari ase serikali inkitogo chikonyora naintu kwerende irasi matugani nga onya to kukwebe ko murengo gete ebitari bite base serikali mbiribi ebe asa magenderero ito buna yatukwana chipara ebintu ebinge bigane iri kimaendeleo gusieri ndo muna engineer anyare gukonyeka mbire biebi neye ebirangare biane Brighton nkorule isakogenda ukambani ukambani mbawate pati yabo kumachiko baleta amo isakogenda Western Kenya na bakoranga na barabumba bwate saiga yabo kumachiko baleta amo ogende buikoyo abaikoyo bono na barabuo mbawate Jubilee lakini naende ngonya gocha balene chinyumba chiabo chisaiga chiabo bagotanga nona intutogotora lakini igora ali mumanya gototebinga ingimo gotoa ndundu bwate saiga obole matubwato bonene obole matubwato bonene Brighton na bubunga intule panga burunge na intu tonyore saiga yeitase tokoba twins tokobo ejibono ngo twayalenge chinguru chiokora pagaining asa matuka yatigarete na kuboria matuka metienye mekesane tigarete metienye mekesane roje ntoiki kwagaje saige yeito ende tukwana se yoyermu amaene naringa ase metienye tutigarite bono nane togande chikura tego cha kovaraisi kwagaje saiga no chonyorenga abante bale chipati yawao kiagara amusina ende mono bono teriko jo kuligera inga necessary ringa ne party gete bagochora nkuligera balenga aye individual aye Brighton nyonya wasoka pengine kerogete ability na capacity ya onereri bamanya ko nafasi lakini uchimotwe unandoche
rasima bagusina intuteje kurigia enyomba gete kiagera ekere nyomba iriya robu nekaro twarenge 2002 egandokeria kiomugakanya cha 40 people abachumbe bonse nabo tuamanyetiko kiagera karubwata abachumbe 10 pengine 15 iyi serikali ende yonse irene press dasime gotegerere kubwa ekero konyora nga igoro muri mataratari kero montale kubwae lakini okunuko ni kwana nenda masabane nga gukimutune community umugusi na intue rasma tujya gutwara egento buna kinyomba kinde kibwate Memano mashimiwa eriswa rinde ndakubuli na chiaragwensi njiro jigotebekana 6.5 million aragwenses as 26 months aba chumbe mwaetu chiaragwensi tebe bono netakire muiranie 6.5 to return 2.6 billion ninyarekane mbiya mono umuchumbe uyo minto operation egasi ya gukora nenkongu mono abachumbe mbaroko nyora bachorire pengine egachoro tebwati nyomba Nairobi aria Sarwe constituency rasma gende akombo enyomba na ndosa kuligereria abakori bande bonse pia serikali mpaka chikambani mpaka parastatus mpaka bande bonse au sarawens njale ngora kini kabase abachumbe gente kinkeyo abachumbe wakataka kubeka nga muchumbe kangana na kanwa sarawens lakini gente kia ikoti gakana na ende karo yakana igateba konyore besa yakaniru kero muchumbe anke enyale kuirana na ende crack to National Assembly kuruwe kwerende mesare babere wako na chachiri konyore chia kaniru kuiranibwa igo kwerende ri konyore yakanirwe njaru setibwo ona terwa kanwa na ende na intu asengenjo intu tokobeka machiko ekarori chiko ria itune court rasma toba bachumbe obonde bwens tubwati gondo bwati diri chiko una ria itune ne court igo no gosemeri na chiba sinchi chikoirana chonse inchiga ndete kiagara bande tuana chiru chonse ndonya tara nachwa chirane igonge process yoko nachwa punge tara ero mutinyo nane dasi manyora nga chiana chiru chonse chiranire mbe mano aso kwera ni bolio bono etokora ndaso mokego kunende ojikonteina no takete kirogende yonse no bochumbe ojikoendera umago chikonteina kirogina ndo takete kuchikoboli go sino bochumbe nkoira natore umanje murire ni oyendete kuriri muroberi bwe ensakia ime ya Ndis TV ni otokwenda so mokego ende tokwirana umeshimwa nyaga otethena ki mpira ngere kya wate kochi ase ngakire bosio Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Eduka ye supermarket ya Gadmart iyuyo igurwa bwankoiga imiyo muchukisi nigebwa tobokoreri bwebirenko bigoromono nabo igo gutwara ibintu byonsi biryoraganie insiye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogurwo bukma bujubwa mandazi amaguta yugo karangira chenyene esukari echumvi chisabuni chimete omo nibinde binge boigo mbabwate bakery yokoro isimigati ijwere muriro nebinde binge buna chijiwel nechinsa chukobeka koboko mbabwate customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreli obosira kigima okobugoreri bwemisiyo yao gwika asogo chiko yebuguria ayibwe komonyene boigo onye kobwate libolio na bukugenda gwika se desk yabo ya complaints na borobwo niko barakuligerie omochando oborendi niko bobekire kurwa gisiri ekero gosoharoro na boigo mbabwate
naende asukwege kigari yao ekiroko so iseduke iyo ilioko nyorobo koreri bwabo batarire aseduke iyo erimi y'umucukisi angeni chiabisi chia Guardian ilio nyorobo koreri obusera Gadmart Supermarket ebinto byonsi insiye kiramekemo nabo chenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwao kurenda asagwetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara n'amacha makenunuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana n'abanyagitari ao asumurubilio bwokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kana tokoraririwa gatokuria na riratokonye igorito kiritokorariwa ndikakitomenye buya kemocha una gotambe ngobatabinga eyanje bwanje kirarito kuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Aigandizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyoreirie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buya atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye era mutungito kuri chambere yatigere nae goru ali enche bana ndwari tuli kwemanya eli bana na nkubwena yani nali kogenda on kiro monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio onayeteire nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao nayaeteire Jumanne botuko enseye munenusu ya Maragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chia mogaso. Majuma Murire ni watoendete kusanke birengeria mono mheshimiwa omubunge o Nyaribari Masaba asanyare kweresa mange anene asensemo ya deferment kusama gendrase constituency ya tutebiringa kisidie banyetumire miroberi kya begetinga kya chagete asemia kena beire obisi bino mochumbe bwa area yo nanda onyare ga tweresa bana nina tornere nyoro na bokwenda kusanke birengeria byao weterase namba eyera se screen yao oiga sense media Facebook tonyore Ndis TV News YouTube Ndis TV News na sense media Twitter @Ndis TV News enide nero kusanga na into ebirengerio ndeto nyatogo sukabosio ngora aligeria se ensemo ye CSMS nara gorokuna Vincent Kimoi koruma Simba au na umheshimiwa niga korire egasi engia na ande na isaine oyi akorokuna Vincent Kimoi korwa sensemo ya Masimba nara na umheshimiwa ni gonera akorire gasi engia mono na ande akabarangi dikoba omuchumbe omuya gosokorire gasi nyingi sana sorgongo rwa Anyanza igobono bakotokisana umheshimiwa thene gasi okora nengia nande nara kuboli naki egasi ase ensemo yabasai barabu kwanyare gokuba emeremo eline barubanyare bagwe konya ekintu chikono chukokera ndie karoti chinga keji chirege bono umheshimiwa ningani kubolina ayano mochumbe o Nyaribari Masaba boni ganandi torigeti obochori obonne bo mago jiru ne meronge nebere nande norigeti ko chikoboli obochumbe gose birengere byawase amangana siasa mbiribiri
Mbia mono yo minto Brighton tindi uchi kuboli obuchumbe bwa Nyaribari Masaba mwaka 2022 ekerongo chikuboli nekyo bugabana bwa Kisii County. Ego abantu bane nabayeresire tuwasirianire n'abantu bane ba Nyaribari Masaba tuwasirianire n'abantu abange abaraya wao abagaka bangina bashaye bekinse amawa kia Kisii County kubatebinga esababu nkuboleriyo bugabana nereri naende inkiga kogarando chenga nsakoebwe nafasi yo bugabana ninyale kubakorera gasire ndonge igo bono ibirenga byaona turi kuboli bochumbe bwa Nyaribari Masaba ai bono bugabana bwa Kisii County Brighton tindiko chikoboli bochumbe bwa Nyaribari Masaba ekerongo chikoboli ya 2022 asichinguli cyo mananya sawo tuikio no bugabana bwa Kisii County county number 045 Pano mweshimwe nguboli inkigeragero tigo bochumbe wasabiri tamwe moyoka nando mwaje kwa mwa kuboli bugabana we county ya Kisii mbuya mono asoyo minto Brighton ekero egasi yo bugabana mono talinga ensiasa tagete mono nga kwa bero umanya siasa nga nobwate experience ya siasa experience ya siasa teliero criteria kereka nene ase omuntu tagete gukora gasi engiya yo bugabana egendo keganeire mono experience yawo ya management ko koleta abantu wakango ya serikali n'obumanyi mono bugamangana ya serikali kiagara county na serikali oisakabanga ndio wakorere siasa na okore miaka 40 lakini tubwati obumanyi bwamangana ya serikali na serikali nga management ya serikali nga kiakoba na boko nyabo ikaranse bune gavana tonyara siasa geo konya ake nga ki oko relate na n'abantu eyibono mache wabwate kiagara none gasi ari gukora uno mu district also mu district commissioner neyo yo gudiri na n'abantu igo nindoche nga ase ujusi nanyore ya siasa se miaka na akorire bono ngo gukore 5 neri na akorete emiaka side ya 30 uno mu district also mu district commissioner mu director ase chi ministry nembwato obumanyi asa mangana serikali kubwa pengine usakurigire track record ya machogu none ekarona irwe nafasi yo bochumbo onye wakorera mayase kiri kwa irwegeke ne minute nga oisa kwaebwa none kenene rasi mokore buya kono mweshimwe gwatebero nango jorko boli bochum ningo jorko boli bogabana we county ya Kisii ubona ko tokuru Nyaribari Masaba toje Nyaribari engima Nyaribari combined Nyaribari Masaba Nyaribari church Nyaribari yonse kwaranye bekiramo erinde bono umaye kobreta chi constituency jindi jitigarete era bono umaye kubwenera koba governor ya Kisii County nimbwato umayene naende nimbwato kwega no konene nga ekeronkuriya ne chi constituency chonse kianda chia Kisii County n'abantu baminto kurwa sendwete Nyaribari abachacha be Masaba nabayeresire narangeri mekutana wao naende boka inachakerete kuri no mote kurugurega nachakerete kurunse nkababoria bakanganjira nga togenda mutwe intore pamoja naye naende Brighton nyegenete nga mbwerorere karo chikura chira akwe na kuru Nyaribari pamoja n'ekinsemo kinde bari bamanyire ibikoro bya machogu naende manyete machogu naende banyegerete nga kweri macho waisa kwegwe nafasi itali Nyaribari yoka lakini ase Kisii County ngi makere constituency egas nekorekane kiagara oyo machogu elinkoro kamaiso marore bono machogu oyo
okero kwa na Muticho ward machogo yo namanyiro Muticho ward na chire na akorire mechango angekera nsemo ya usi isako genda South Mugirango na agachire kanse ya MSD na bekira mabati na achire parish ya Metaburu na akorire mechango na achite Nyamarambe kanisa ngakora mechango parish ya Catholic Bishop Bataracha kwerende parish ya Tabaka ngakora mechango na achire kanisa ya Etago PAG abantu baminto ba kiawara mbanyorete nona arenge angumutinyo munenusu oerire SDA na achira masiso weta ibona ko gatana gwatarire gusiengima gwanyimoganire na atarire Kisi county ngima gwanyimoganire nona tinda ika Kisi county ngima gwanyimoganire ebinyoro byonsi abantu baminto mumanyete nga wetere chinse mawa na ningenderete mono kumanyakana ebinyoro byonsi na kwa abantu ekerenga kiane naende bwanguiga none manifesto yane mbache banyarore naende karo bagocha konyarora na bagocha komanyanga ase Kisi county ebirangare byane ne bintu mpangete nga tukubwatana na turakore ntunyare kwimukie county itugoro kubwa kurwa sero uchia ndura kubori ku nyaribali kumachikorokana no abantu abange usabara yabange basokira ukubori bugabana oinyorena senator Kisi senator bono Professor Sam Mungeri narareti bene lituko liechumekera twara musangano rwa masabase nkaya yegesu agate abuna nere no are ase race yokori bugabana bwe county ya Kisi lecho tundo yoro munyaribali nere ngori yare kero kyo bugabana oguru nyaribali ntubate jadi sicho ya matoke nero yoro munyaribali okori ya ekero kyo bugabana na abange bari kuru nyaribali bono nyaribali yeroje mwasokira abange oroje no gosoko okonge usego gosoko kumasokira abange ingechikoba egetango munyaribali tagamba se county ya Kisi ngeko bigetango Brighton umupira karo wa kwesa ko betimu yamo mupira uyu tukonyara ko bomuronge to wansa none kara abantu bagoje kurigerira umupira ko bategete ko raje timu kinyinge none karo okore nyangi abakobi mbaro igo nako gotebinga munyaribali naroche asako genda naende chikura cy'umunyaribali akoro kirakwe oyore machuga tagu kuminga usenyagite naro usenyagite utangasi lakini le baragate yuite bote oitobote na kibono tiga ngoite na ongeli ekartona como changalia ekartona como changalia na teme to teanere oriere kruse karo yenge nkaya na tetena kurigia agatena bantu bara itobote bara tena tigo mugaka kole no nentunde entunde aintangani akole ayote buna bono itobote kurunyaribali ora no eno ndeli baga nonje egento nagotebia Brighton na chagete abanyaribali kurukere nyumba ya nyaribali mbache tamo karwacha mu bagikaransa bakagosoria oyino mwaka 2018 miaka ikareko yarange 3 bono kurukere nsema ya nyaribali chache na masawa bagatobeka mesa bakarora kiratiri bagatebanga intwe umuntu toko magaga yaye no musike esekere machugu umbaki tingole nginge birengere bya abanyaribali byonjokire kurukiri batebete nga machugu naye tubwate une candidate yeito kurunyaribali genda mutu abande mbacha naende mbatangasa rero eyitiri gusaria gose kuira ni birengere byo umunyaribali magaga nimanyete nga gonko genda mutwe intore amo ase birengere pamoja n'abantu baito ba nyaribali chache na masawa nyaribali nere kumajigote bekana ibwate chinyomba chinyingi nyaribali nyomba chijonsi wajibe kiramu goso tena oyorwe nyomba kete kwanyari nyomba nere bwata abantu abange chinyomba chiwajire tiramu mbuya mono chinyomba chia nyaribali karatoko genda isiko kurigiye obugabana ntuli ko genda buna chinyomba ikatoko genda buna unit yamo ekuruko munyaribali igo ondoka gerete nga nachi gutwatana na una abanyaribali nga togende kungusanana gente kinkiri guchikobo igo toko genda tuli egente kemo buno munyaribali naende mono tali nyaribali yoka none isikae kara abantu baguchikoibunga ebirengere byamachugunga kibire birunga asebale
negasi aranyare kubakorera nimanyete ng'ambange nafasi yo kubakorera bune gavana ya Kisii County. Egento ngosingerera ansesema oyena ansema ya Nyaribari nelina omusikisimbara tinero tangasina bujar kubori ekero kibugabana nande nigo atebete na urusiri running mate asensemo ya Nyaribari oyo atebete na Robert Monda ne ujuko running mate yae asobo chori bugoja na ayebano kwanyore running mate yao running mate yao norori nande esaiga yao nereri wete abantu abange igusiba maite kiama ODM udiengia jete vyama ao na Kenya ayesaiga yao nereri usensaiga ki nando kerdoro juko digeri kero asante asominto Brighton ondubwens na bwato busubore bwoko be running mate gusoba chole running mate ku Rwandons muske Robert Monda na bwatenero busubore bwoko be running mate yomonto gusobori obuchumbe gusobori obamusie kende gyonse arataka ko kuboria inabwate constitutional right yo korabo lakini bunagotebia kero omonto nabwate chimbinu chiaye nabwate chi strategy chiaye nga kiago chikorigi chikura chiaye eyinera ne strategy ya simba bunarora na Monda nga mbanyare kurigi chikura chiabo enjera ba chora na inche strategy ya nero omonto kwira bune running mate kwanza ras moligiringa agenda ya utegete gukora ase county ninki no monto nere obwate birangari unebyo ebyo bwate igobono abantu bali buna nanjine ngandete ko gukora consultation koranga nyagete tuisa ko combine ntunyare ko korega ase county asabando mbwate bono iga JP Mumanyi kurweke nyorikia bonchali turamo obere manager y'epang okorera abantu baitega siendonge karare Kenya Commercial Bank kuba support chironi biashara chinse motions chiausi onyore nafasi yo koregas bune chief executive ye county minister ye county tenene nsama ya finance na bwato umanyi nimanyete ngato isa kubwaterana ntoga ndiye county mutwe ekiama kanuna tenete chikura chia 2017 chama na tenete egekuru national agenda part of Kenya national agenda part of Kenya inkanyara in na chubiri kiagara na rochenga kieringa inki kiarenge tuakole campaign koru Nyaribari Masaba chubiri president Uhuru Kenyatta agatangana chikurangole ngia se constituency atanganete ibere constituency ya Nyaribari Masaba pamoja na constituency ya Kitutu North ya Chimiangwenyi abantu baita sabono iga esabu ningenderete waka na ndi nimbwate options ibere options imbwate kwa gajajiza iga options imbwate nelinga ODM ngo support inde umuske former prime minister Raila Amolo Odinga como support yore nere namanyetenga machungo mwale support lakini igote minute nga chikura machegwa chikubuli chyovu gavana nkuruwe party ya ODM ODM nebwate abantu baye tikabuka baraminana barete candidate egoja go face omonto kuruku machogu na nimanyete nga abantu ba Kisii County tali party necessary bago chigochora UDA nero nebwate kiminano kiae na barubutiga bachori bibagochora baumerana na machogu ibo talinga ninji kubuli chikora kuru UDA gose kuru ODM lakini party nkubuli kuru na bali tugo chikubuli kuru ntoga ndeta gukora consultation gotebanga ndio nkubuli turi kuru party lakini igora alio itokunga mukono noyo
igora kartwarenga ekero mwarengo mochango asensemo ya nyaura ingwe kanite ko tebuna ntoganyite omo wasiri boborendi boime Dr. Fred Matiang'i atoa omoerekeo buna abagusi emwerekeo kio toganyite kurwase Fred Matiang'i kerwante na aye nigo support mbuya mono oyo ito Fred Matiang'i tali mwerekeo agochigotore tofauti kiagera nkolengia keromo Kenya na rocheng'a onya ne president tubwate bono umushike Uhuru Kenyatta ngokora bale gasi na former prime minister umushike Raila Amolo Odinga ekero umano ituto merende nonere ebirengere bitu buno mugusi initially mbierenge nga nere nanyare gotema kobe candidate lakini wikase bono twanyore nga pengine nga kiewocha necha gwikera na kiagare chinga kino mokali nchiro uchimotwe ase bono iga nonera ase timu tole ninyegenete nga nere iyo igekara togandete gukwana none nomushike Raila kutugukwana nere ntutagete nga egago totebi nga abagusi amangana development ninkore PCD amangana serikali yegukunda nere nanyare kutu accommodate kutugo chantu manyete nga na intu esaya itune nero igotalinga nenga ntutugo itaba tutaramanya nga esaya itisa kobanga in form of appointments in form of development ya sawa na inchi baitu kiagara intubwata magendero ao abwanete kurigerirwa igekibona kitogendete nga lazima togosori ekero tugoja conclusion twamanya nga ntubwate ibintu bire tangible tokweresa abantu nga iga igotura noyo none twigwana egetarinkera turutikera abe buyasa abantu baitu ekero watere na ogo support muske Raila Amolo Odinga asikiro kyo bonne bubura ibwense anene chingwana nchiri kwana gedebuna abarai abange anene kurugusi gose ababunga abange nigo ekere yandisheki yachite ekere yandisheki yachite mukaire na maega konya abande moro kirina ngo jibaro support omo konyi bomora ibwense Dr. William Ruto lakini abande bakaire na maega ekyara ba tebuna ngo jibari kurigereriwa abande barbara abakurumi bakaba babona na tokwenda kwa koboko omo konyi bomora ibwense ko jitori ko inyoru asa mangana yobokurumi inche buna machogu yo minto preachon na watenga karotu akorete chikura chia 2017 ona linge pati ya nekuru ku national agenda party of Kenya lakini unyinare kuunga mkono no mushike Uhuru Kenyatta ngakieli wale pamoja na Ruto ekarona bonga mkono 2017 tukaganda punge ekagara none nche abapunga baganjora kobe chairman ya committee umusimamone egorenga uchiase Uhuru Kenyatta ne sababu njale ngo kiara naro chebirengere biaye uchiasa bagusina uchiasa Kenya ego bialenge birengere bironge onyalenga amenga kieli na William Ruto omonto narigereti bune president ya Kenya no monto kurukwa Uhuru Muigai Kenyatta no musimamone tonya guchenje kurwase garia na ende ekerabo narigereiri kiegara nimbwate birengere biane ngo pima na naranga ebirengere bia bali bonse bakubori onye nekroke gurari nga kibirase Kenya na naranga none okurwanerero mwako yo Raila rwanerire nse ya Kenya mpaka bono chikaunti tubwate obeiro okora egasianene amechangia pakubwa wikase Kenya igete nere pengine tuisa koma nafasi torebiara nyare gukora aba Kenya igonga inche tari gwetera kende gions no monto ko pimeke biro na pimo borombo na manya ko basenko igonga nimpimete na ende nkaranga ase sababu yaba gusina Kenya pengine oyaisa kwa nafasi
na akori buya kubwa bande bose. Bono erabana gwachorire umugabana lero gwachorire umugabana Kisii County mbura yudiski ora eri tangania se county ya Kisii. Asante yo muntu Brighton aseri swari rigia amangana tubwate Kisii County na mange na ende priorities chiane nchibe chinyinge egente kemo ndae oborito mono oisa kurigeria county yitu ya Kisii n'abantu bonse baro amarimo akeire the total area kiagera Kisii egere ekwerendere compact 1137 square kilometer n'abantu bono tuli side ya almost 1.3 million endagera nebwato bokongu food sufficiency Kisii nebwato bokongu origereri chifamily chinyinge emechie menge bantu bono endagera mbali kwenyara nona Kisii keirire nga nase endagerere nyinge asembure gutukere ngaki riroba rire rigia emegondo yakeire twarimire emegondo eri okorema kera omwaka ebituma ching'ende mpaka bono rigesa rikorwegereri rike mono igo nimbeke chinguru na mwerekeo one ase gwakikisha ng'a mbinu nkinkorete chinyia erinde endagera echikoba geisaina ase abanto baitu kiagera goikera bono igo almost 50% bari bamenyete in the rural areas, urban areas igo bakugorenda endagera oisa kurigereria endagera tukorichi town Kisii town particularly telikuru within Kisii town 70% egekurusko ya Kisii eba magena eba ching'eni eba matunda eba mabere byonsi bikurusiko ekenakina ekereki gondo ndarigereri ng'aki endagera tuguji gusimeka onyore ng'antore food sufficient as a county origereria wa poverty index national average egere 32%, lakini Kisii County bona ase chidisu gitwire ng'a nchire chiria bataka intwe yabo kiagera our poverty index egere 44.5%. 44.5%. Nindete chimbinu ng'aki nkobeka chipara chigende mpaka efijiji mpaka villages erindo ndebwansi obwate ekamerikia yatagete gwikie chiro kwanyora ng'ango ikiare asenga kia bwangu nimbeke emikakati kiagera oisa kurigereria value addition agribusiness ebintu ebirasimanjiko bibekera oborito erinde omoremi riria rimonya neritoka riaye onya na avocado onya neching'eni chiaye chianyara gotwara epei buna chitabwati bono oisa kurigereria ayugati yari amango gochokore sari iye chinsa gwanyara goda bano nduko nataka okwanire igoro siasa ejigen gokorega ekanisa siasa se kanisa nasime gutano buna igoro ngwaro jena abantu bari kuogerera barayibanda ali asumo chango okwanire ekyo aside kachingi asede keya marafu na advice yago chia sawa ndaba kuri ibiro nererie mbuya mono kuranjo yo mintu Brighton na rigerere nje buno murai na ende nje buno mukristo abantu bamintu baisa kurigereria era kori amachegwe karonko ende kanisa na nche egangene ne sababu ene kungire kanisa no gusasimo mona Nyasaye ntera kore kende yons na rekaro tu agenda litukuria Jumapili kanisa ya Nyamawa macho una changere kanisa ya Nyamawa chintu nda isatu erine ria kane na chieto ngurangero no mwesimiwa obasi no sendoviri nkarure kitendo ky'ogukumia ky'obusoku abarai tutagete ko kwamereri ng'arasima tukwane kanisa machuguna etubaga kukwana lakini naisanegete kumuranje abarai nkobori tusike nyumba yo monene kiagera na intu mwanya abantu bunonde bwensi naye gangene ne bwanete gokorete kanisa tali ng'orekane tali ng'oimukeri bugoro lakini togende kuimukeririe tari omonene tata Nyasaye igoro kiagera none mbiri byonsi tukurigia bo burai ebekende byonsi none nkeria tubegete keria toete
nero toete ntobasa kuimukeria ase nyomba y'omonene naende mbuya tusike abarai b'eki kanisa ebe abapasta ebe chifada ebe bishop oito catholic tomo amasikani aye naende tusike omonene nyasaye. Arafu bali bande bakogerera abantu ase muyega buno ori kwaro chigoro nyaura omonto akwana bogeru otebukaransa kumuranche nyaura naroche naende njarorekanete oyo pangete naende abantu gete gurupu egopangwa yabe kwasegete bana bapangwa abande nabo yarorekanete nga abante section gete ase abantu bonsi pia abande barenga abaturivu batete nga n'omochango lakini abande naende igo batete nga bogerera abande nabaro bakeru chinkobi eritari siasa tubwanete gukora gusia naende eritari siasa ya gusi eri siasa eretire kurwa segete abantu baminto bagusi tigaturigereria oborai bwito naende tutwara amasikani nona abagaka baito batokoreire gasikuru magega tuba amasikani mbataga gochakera okende gionse ntobasa kuba obosoku ntobasa kubastua kiagara naroche nga nabo nyaranga wasituire mugakonde asoku mwakere kerere onyore omwaku gostuka kumuranche tigatutwara maskani ebasa masisi ebasa tokora mechango ebasa tokora kende gionse naende onyo gotagete koranga abantu mbagwanchete umurai tago somba abantu kuruga gochia semeria kiagera ekerogo somba igo ng'aebie katubwatie kemaene aebie kanuruche nga nubwato barema yagera wasomba abantu inga bachi guwakera chinkobi ring'aria uri omwere gochase omorigiri itondiririo ya semambe yabona mbuya mono kuro muranche abantu baminto bakisi tutwaru bwanchani tutwaru maskani naende inje unesekere machogombaki ninyeruete mwisa konge nafasi yo koregasi une gavana ya Kisii County ase gas na korea serikali naende mwaro na korire asobo chumba se miaka ngujo kore 5 nimba korega singia naende Kisii County yeito nagende ekiwango kyaigoro machokera ase nkoba nkora mulenga none kona korete una district commissioner district na rekobe kiari gutangana constituency na korire none mbali baminto bandi bagotanga ndio bakorire miaka menge kubwa machogu muruche nga nali bali masaba nemesete kumuranche ingenda fasi mbakorire gasune gavana ya county omesi county itu ya Kisii nyare komesa nyasaba seni mbemano mwanjo muriria mbemana ase obwenjo yokoba amona into satwaka chage tomoroberi korende omochokoro osure korwase agote ni gatonyora senjerenge kurumanga Skim Salams Club esira okioma ni agotorieri korwase chinze chiri chamaiko na pastor esira okioma nyamosio mwata nani agote ni gatorieri senjera ere endong kemono Sara Machuki bema kiasinera de anani gatubwatia senjera ere endonge mono evanisiondali nera ni gatana korba machoge no ale ne atorigereti wasenjera ere endonge sana mwishimwa abantu nabange batumachi SMS iganto gonya kujisoma abande batere na egasi wakorire mbia nande bagusabira amaye gojibozio mwancho muriria bia mana singe joko bamuna into satoka jage to kaboni gasomoroberio tu akwanire anneka twalengera mbogani ito sekiri machogi oyuro mochumbe onyari bali masaba na roteruna umwako goja ne ochikorigia ikerugo kyobugabana elina nyaga koreta magenda lia korira se constituency nyari bali anyara konyareta si constituency chonse ase county ya Kisii wikera buno ngokorero moroberio oyo bwa mangana kurase mesa ya mangana asiasa no burai korine ngwira natura na saro ntita ino tunya dokoro moroberio ya senjera ya bene igo toska Ndizi TV obwansu bw'omugusi
Eduka ye supermarket ya Gadmart iyuyo igurwa bwanko higa imeyo muchukisi nigebwa tobokoreri bwebirenko bigoromono nabo igo gutwara ibintu byonsi birioraganie inseye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogorugo bokuma bujubwa mandase amaguta yugo karangira chinyene esukari echumvi chisabuni chimete omo n'ibindi binge boigo mbabwete bakery yokoro isimigati ijwere muriro n'ibindi binge buna chijiwel n'ekinsa cyokobeka koboko mbabwete customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreri obusira kigima okobugorerwe mesiyo yao gwika asogo chiko yebuguria agibwe komonyene boigo onye kobwate libolio nabukugenda gwikase desk yabo ya complaints naborobwo niko barakurigiriye omuchando oburendi nigo bubikire kurwa gisiri ekeroko soharoro nabuigo mbabwate asukwege kigari yao ekeroko so isedukeyo iliyoko nyorobo koreri bwabo batarire asedukeyo erimi y'umuchukisi angeni chiabisi chia Guardian iliyo nyorobo koreri obusera Gadmart supermarket ebintu byonsi insiye kiramekemo n'amagurianse. Kigimo mwanchu murigereria Ondizi TV ekero tuli meyo bwansu bwomugusi ekero yo mtu Brighton ba kirengambo kabisa no mheshimiwa oyoro mabunge onyalibali Masaba His Excellency Honorable Ezekiel Machogu otebira mange otebire ngabo bunge tutaiti bunge bono gata gitukobe governor ya Kisii County ando tebirenga kiro muntu nabwato bosibuli bo gwesokia na koruchi plan chayo so strategic plans chiragere ayo mwanchu murigereria Ondizi TV okoro wochora koli uganetie asengencho namagendero abantu tokorigereria ne chirecord chumura yobeira suburai igo mugusinka gerete kwaigure korwaso mashimiwa bunabekira mangana eteneni ando yareire kirege nande sara nate abana ogatodi barenjeti ubitwe gati ye leader no mwana siasa yebona kerome the leadership siasa ko konya kego okore leadership ubono tena turigere leadership ntorigererie mwana siasa na maene ande turigererie ororeri rubugambi mandantu ande baro bwata manyinga yo bugambi ande baro bagucha asengencho baroche ke enteke mugosekende igo mwancho murigereria Ondizi TV kwiwereire bono nayo okomeke decision yaunga muraiki utagete abatabata batikiama lakini nate bambale underway kwenye kwa simu roberia kiama darga kuburai ate ba kiama darga gara arete minder ate ana mondo me naenda no independent abati tate bati usinga na independent ate ana kiama turuguri kiama igentoguri na magendero na ndingyo mondo agochigo kwa bono wikira bono mwanchu murigerire na botogocha twakora iga mangana ituli tukoria Jumatatu astokonyora barai ao na bana siasa bagocha studio banyara gusanga igoro ya magenderero si no burai boigo no bwamate bwumugusi asobwamo wikachinga kichinde naende kolende nyora litkolia ankyo ntotwale omogeni onda studio ekero togocha gukwanira igoro yobo chenu wa abachenu bwemibere yaito na intwe abagusi igo na botogocha twakora iga asomorobulyo bwensa kia uyokora to mona inche Sara Nyarangi on Twitter na nje bina botambere tari ane Brighton Makori kone ni goto gotaina ohenda kuri miroberi yaito yeri tuko ligi makon gatwa korensa ki otari twasie ke studio miroberi nere menge kujakana ko endra mpaka marwa bunyo na chinkero njiro cha antivirus agochorta ne miroberi amangana ms amangana aitamaya na boko nyora amangana ayuna atekire koru chingongo inyechiense koru sugusu irianyi mocha erinde onyara goto igoto teina onyara gokanda gotobwati nyora asensemeria Facebook Ondizi TV News YouTube Ondizi TV News na asensemeria Twitter @Ondizi TV News nyora na into litukoria mamkorende genda kuri meroberiende
DZTV obwansu bw'omugusi. DZTV obwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nagokorentera chibicha chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechinsemo chinde chinyinge nigogotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. DZTV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. DZTV obwensu vuomogusi. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusi bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo tokasembirinya saa era mutungito kuri chombere yatigere naye goru wali entibona ndwari turi kwemanya elibona na nkubwena yani nali kogenda on off kero monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo tugutarira abaminto bari beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chiamogaso DZTV obwensu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nagokorentera chibicha chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechinsemo chinde chinyinge nigogotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. DZTV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. DZTV obwensu vuomogusi. amatuko atano nabere chinsa emerongevere nainye omwancho mulgereria korwa senyumba yaito yoboraria abaigamaga chama na DZTV ime yorongora buse na ukwanire andonse soberete ereteria ne Vincent Nyanja asenchere yabene tigangire birebi eriko kwarigania asegete seni bya chira nkuma ime na iskorongora buse asokumugani chinseme sichionsi asenge nchi yaoni gotokorwokaria ogosira kwao nanene okobana intwe asemesa yamangana maya Uyakegima onyancha aiga asemesa yamangana maya ntogwasiorerie asoboime na soboene wanchereria kondu wensi gotayo
buna awateka ime na isiko yorogongo rwagusi ase chingongo echichonzi ndokweba ali akorekanire ase ebinyoro ndokore obotuki ase ebirengo bigoro mono tuyachunjuge komenta na korusia konde gotayo eri onyanyore ase nchera yobekirano nainche Sara Nyarangi Ontita tinda kwebo mwancho murigereria on Dizzy TV umera na nainche kerarituko lya Jumapili asemesa yamangana maya ime ya Dizzy TV nero bwansu bwomugusi amatuko atano nabere atarabutuka rituko lya Jumamosi nigo ndago jageri eikendi yao ase obwansu umerana nainche Brighton makoli ase emesa yamangana amaya ochakira chinza isano nebere chamabaso oika chinza isato chabutuko Wata etaliki na inche Vincent Onyancha kerarituko lya Jumatatu weke Juma enseyemu nabo igo chinse isato chia butuko aselibo ningo ya sansamurane na gukumanyia bunatekire Uburimi nobonda numuru buryo bw'wesemya na kwimanya iguru y'uburimi bw'ekerero ububurakonye uchumi yorogonko rwogusi nabo igo kenyengima kwimokerera iguru oboremi nobonda voigo oboremi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimbori chamabere nigo boirete